Viin ja Moskva sõlmisid salakokkuleppe. Eesti jääks sõjapuhkedes venelaste mõjus ära. Felix Kangur. Sellise kätte peaksime oma riigi saatuse usaldama. Vas podusam. Действует двойной агент. Keegi neist peab olema rott. Felix tunneb kahtlusaluseid, nagu ma viitsin. See on sinu võimalus, Felix. Võimalus uuesti jalule tõusta. Reetur kinni püüda ja sõbra eest kätte maksta. Maria Dubravska von der Universität Warschau. Sie haben mir heute Glück gebracht. Ich kenne dich eigentlich gar nicht. Und doch hältst du mir schon. Punarmee koodiraamat. Sellega saaksime kogu nende salajast kommunikatsiooni jälgida. Me ei tea, mida taulud on olnud. Tea, Jonas, kus? Verrata.